Fideo byr ydy hwn i ddangos sut i ddefnyddio'r map cyfyngiadau cynllunio rhyngweithiol ar-lein, mwyn adnabod unrhyw gyfyngiadau polisi allweddol, a chyfyngiadau o ran safleoedd dynodedig. Bydd gofyn i gynigwyr safle gyfeirio at y map cyfyngiadau mwyn ymateb i gwestiynau perthnasol ar y ffurflen cyflwyno safle ymgeisiol. Cliciwch y ddolen Map cyfyngiadau i agor y map. Gallwch chi ddefnyddio'r opsiwn Arf Dewis i symud o gwmpas y map ac olwyn y llygoden i chwyddo'r map mwyn lliwio at eich safle. Neu gallwch chi ddefnyddio'r arf cyfeiriad i chwilio am y cyfeiriad. Yn yr enghraifft hon, byddwn ni'n defnyddio'r cod post i chwilio. Ar ôl cael hyd i'r safle, defnyddiwch yr opsiwn Arf Dewis a chliciwch ar ardal y safle. Bydd blwch yn ymddangos ac yn arddangos cyfeirnod grid y map, ynghyd â nifer y canlyniadau a gafwyd. Cliciwch ar y canlyniadau a gafwyd i agor y cyfyngiadau a nodwyd. Cliciwch ar y botwm I wrth ochr y cyfyngiad unigol i gael mwy o fanylion. Diolch.